Пушкӑрт Республикинче ҫуралнӑ, халӗ 50 ҫула яхӑн Чӑваш Енре пурӑнакан Любовь Вазюкова шӑпах тӗрлеме пӗлекенсен шутне кӗрет. Ал шӑлли, ҫи витти, кӗрӳ тутрисем, масмак тата ытти те. Чӑваш тӗррин музейӗнче вӑл тӗрленӗ ӗҫсенчен «Тӗлӗнтермӗш тӗрӗ йӗрӗ» курав уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш тӗррин кунне халалланӑ. Ман кашни ӗҫ вӑл пӗртен-пӗрре тунӑ япала. Ҫавӑнпалан кашни ӗҫ маншӑн питӗ хаклӑ. Вӑл хамӑрӑн ачасем пек питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен ӑна копировать тума пултараймастӑп эпӗ. Куравра пӗтӗмпе 100 ытла экспонат. Кашни хӑйне евӗрлӗ, чуна тыткӑнлать. Сӑмахран, чӑваш литературин классикӗн Константин Ивановӑн сӑнӗ. Любовь Степановна унӑн сӑн ӳкерчӗкне тӗрлесе пир ҫине куҫарнӑ. Тӗрре усӑ курса кӗпе-тумтир тӑвать. Вӗсем чӑнах та унӑн илемлӗ, вӗсене кашни кун тӑхӑнма пулать. Мӗншӗн тесен эпир халь пурте ҫакӑн пек тӗрре хальхи тумтирте мӗнле усӑ курма пулать, ҫавӑн ҫинчен питӗ нумай шутлатпӑр вӗт-ха. Ҫавӑнпа та унран вӗренме пулать. Любовь Вазюковӑран вӗренеҫҫӗ те. Вӑл чӑваш тӗррин наци шкулӗнче ӗҫлет. Евгения Жачевӑран вӗренсе юлнӑскер тӗрӗ ӑсталӑхне ачасене те ӑша хывать. Чӑваш тӗррин кунӗнче тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ акци пурнӑҫа кӗрет. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килекен ачасем валли республикӑра парнесем хатӗрленӗ. Вӗсене пурне те чӑваш тӗрриллӗ кӗпе парнелӗҫ. Пирӗн ял тарӑнлӑхсене пӑхӑнса паянхи тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗлӗхсене усӑ курса вӗсене малашлӑха тӑсмаллине май парса пыни пырать тесе шутлатӑп. Кӗпе ҫинче илемлӗ эрешсем, ачалӑх, ӑнӑҫу, ҫураҫулӑх, несӗл йывӑҫӗн паллисем. Ҫак илемлӗ кӗпе ачасен пӗрремӗш тӗрӗллӗ тумтирӗ пулӗ. Ҫакӑн йышши ӗҫ-пуҫ ачана мӗн пӗчӗкрен тӑван халӑх пуянлӑхне, чӗлхемӗре, юрра, тӗрре, йӑла-йӗркене юратма, йӑх-несӗлсене хисеплеме вӗрентӗ, палӑртаҫҫӗ йӑлана тӑсакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.